Lero pa 27 May 2024 mundilole ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ndikachenjeze Amalawi nonse kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa, Nkhotakota mpaka ku Mchinji, kunena kuti pamene boma ili likusausa anthu, pamene boma ili likupanga anthu kuti akumane ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, pamene inu anthu mukuvutika kuti mupeze kangachepe mu boma ili la Tonse Alliance limene chiyambireni palibe chimene anapangapo fulufulu, kunja uku kwatuluka anthu ochenjera kwambiri amene ngati simusamala inu Amalawi muzalira mutaberedwa makobiri anu. Weekend imeneyi kuchokera Friday, Saturday, Sunday yapitayi ndakhala ndikumalandira mafoni ochuluka kwambiri kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana amene amandifunsa kunena kuti apresidenti tigayireni ndalama titumize kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ena amayimba mafoni kumanena kuti ayi ineyo ndalandira foni kuchokera kwa munthu wina akunena kuti iyeyo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ati ndimutumizire 2500 ndi chanzika changa kuti ine ndilandire masanawa 75,000 ya bizinesi. Ena kumafunsa kunena kuti nali pa Facebook ndenda kumanapo ndi APM akunena kuti iwe ndiwe ndani, ngati mayi ena dzulo ochokera ku Mchinji amene sindiyatchula zina anandiyimbira kumanena kuti president athu anthu osauka ndinali pa Facebook ndakumanapo ndi APM ndi amandifunsa kuti ndimapanga chani. Ndamuwuza kunena kuti ineyo ndimapanga business ya mandazi, ndipo andiwuza kuti usadandaule pamene tikulowaso mboma tikufuna tikuti kuchokera pano tiyambe kuthandiza achinyamata, ndewo nditumizire 2,700 imene ili 2,500 kuti ndikulowese mu gulu la achinyamata a DPP, komanso ikamakwana filikoloko ndikutumizira 75,000 kuti uyambe business. Ili ndi chenjezo limene ndikufuna ndikuchenjezeni inu Amalawi makamaka inu osauka, kuti pamene ziko ili anthu akukumana ndi mavuto osiyanasiyana kwabwera akatshali asizinantole awatu tikunena anthu okuba kupatula ma activist ena okuba amene akumabera pakamwa kumabera anthu zuwa likuwomba, koma tikunena asizinantole amene akupanga mafilimu osiyanasiyana. Funso nkumafunsa nkumati kodi mmene alili APM uja Arthur Peter Mutharika angamafase ndikukhala pa Facebook ndikumayitanisa ndalama yokwanira 2,700? Palitu kuberedwa kwina kofuna kuziputa dala kochita kuziputa. Amalawi tikuyenera pena pake tizichangamuka osamangotengeka zochitika pa foni kapena pa Facebook. Anthu amene wandi okuba akubera mu zina la Peter Mutharika, ndipo inu a DPP amene mwayandikana ndi president wanu mukuyenera mutuluse statement ipite kuziko yozichita disassociate nokha ndi mchitidwe umenewu owachita wone anthu, muwachite wone anthu kunena kuti anthu ena akupita pa Facebook akuyimba mafoni kumanama kuti iwo ndi APM ndipo akutolera ndalama kwa achinyamata zokwanira 2,700. Akamutumizira 2,700 akumulowesa mu gulu la achinyamata lolandira ndalama 75,000 kapena 150,000 200 ndicholinga kuti achinyamata ayambire ma business. Ili ndi bodza lenileni, ndipo pano ndikufuna ndiulule kuti pali munthu ina otchedwa Atupere Paipi amene namba yake ndi 092774248. ndibwerezenso nambala imeneyi Atupere Paipi 092774248.
amene ndi amenenso mmodzi mwa anthu okuba amene akumayimbira anthu kumawuza kuti ine ndi APM. Musamale Amalawi kumene muliko, pamene inde mukukumana ndi mavuto komanso mukuyenera kuti musamale, chifukwa anthu enawo akufuna atengerepo advantage za mavuto amene mukukumana nawo mu boma la Chakwera, mavuto wachita create dala ndi cholinga kuti akubereni. Ili ndi chenjezo limene ndikufuna kukupasani la ulere makamaka inu anzanga osauka, kunena kuti mukuyenera musamale kwambiri, musamale ndi za pa Facebook. Paliso ena akumakutumizirani uthenga kunena kuti ngati mukufuna kulemera mwansanga ife ndife asataniki, ndipo ngati mukufuna kulemera imbani foni iyi mutumizireko ndalama, ikamakwana nthawi yakuti mulandira 6 miliyoni, mulandira 7 miliyoni. Izi mukuyenera kuti musamale kwambiri Amalawi, amenewo ndi anthu asizinantole amene akufuna angokuberani makobiri, koma ali akudziwa kunena kuti siwo eni akungofuna akubereni makobiri. Chenjerani, pakali panopa ziko linavuta. Ndikukambatu ndinu anthu osauka amene mulibe chiyembekezo china chilichonse mu ziko lanu. Soncho inu a DPP mukuyenera mupereke statement yofuna kuwauza Amalawi, muwauze kunena kuti pali anthu ena achinyengo amene akumanama pa Facebook, akumayimba mafoni kumanena kuti iwo ndi APM. Koma abale, APM ndito akafase ndito aziyayimbira anthu kapena akapite pa Facebook, iye uja wasowa zochita. Amene wani mafunso ena amene mumayenera kuti muzizifunsa musanapange zimenezo. Ndichenjezenso anzanga amene ali ma concerned citizens amene alembera kalata ku ACB kunena kuti iwowo ngati anthu okhuzidwa muno Malawi akufuna ACB ifufuze makamaka bungwe la MEC mmene linalembera anthu ena amene akuganizidwa kuti ndi MCP, kuti anthu amene analemba bwanji, chifukwa kuchokera pamwamba top management kukafika pansi onse ndi MCP okhaokha. Ndiye ma concerned citizens wo alembera kalata ku ACB kuti ACB wo afufuze kunena kuti kodi anthu amene analembedwa bwanji, ndi cholinga kuti zisankho zimene zikubwerazi zizakhale za chilungamo, chifukwa ma concerned citizens wo amene alembera ku ACB wo akuganiza kunena kuti ngati anthu angakhalebe m'mipando ndiye kuti zisankho sizakhala bwino. Nangofuna ndikuchenjezeni kapena ndikulangizeni inu ma concerned citizens amene mwalembera kalata ku ACB kunena kuti palitu zinthu zina munatolo muzifuse, palibe chimene chingakuthandizeni, chifukwa zili ngati chimodzimodzi kutumiza okuba, iwe ukuziwa kuti munthu uyu ndi okuba, ndiye umpase mamiliyoni kuti apita ukandigulire zinthu ku South Africa, chachiziwikire munthu uyo akubera. Inu mukuziwa kuti ACB ndi bungwe losayima palokha limene limakhala mkhapa mwa anthu andale, ndipo mwazionera nokha mmene ACB yagwirira ntchito zaka zimenezi ndi 0 pa 10. Ndiye lero mukayitumenso bungwe lomwelo limene lili mkhapa mwa anthu andale a MCP, president ndi anzache, mukatumwe omwewo kuti takatifufuzireni kuti mona anthu analembedwa bwanji ku MEC. Zili ngatidu kutumiza Khoswe kuti akachenjeze Akhoswe anzache kapena azikagwira Akhoswe anzache. Ndi zimene mwapanga tu inu ma concerned citizens. Inu mukuziwa kuti ACB kunoko ku Malawi kunoko yangokhala pa pepala. ACB inatha kalekale muno Malawi, ndipo musayembekezereko kuti ACB ingathandize anthu. Choncho mukamalembera makalata anu ku ACB, you are just wasting time. The best way inalionera kuti Amalawi tikanangogwirizana ndikupita pansewu, ndikukalithesapo bungwe la MEC kapena kukathesaso bungwe la ACB lo, chifukwa zikuchita kuonekeratu kunena kuti zisankho zimene zikubwerazi sizakhala za mtendere, zisankho zikubwerazi owina waoneka kale, ndipo anthu azochita zawo akuchita kumanena m'misonkhano momveka bwino kuti Chakwera ndi 2030 wo, akuchita kunena kuti ndipo palibe amene ati azawine ndi iwowo.
chikhalire nicho mmene alili mavuto kuno ku Malawi anayenera kuti anthu amene wazipita chifukwa kuwayikanso anthu awo pa mpando ndiye kuti tikuphesa ana osalakwa, tikuphesa dziko lathu. Vuto la kuno ku Malawi tinafasa kwambiri, kufasa kwathu ndikumene kuti kuzatipwetekese, timazilekerera zinthu kumaziona zikuwonongeka koma osapangapo kanthu. Choncho inu ma concerned citizens amene mwalembera kalata ku ACB munayenera kuti muganize mofasa kunena kuti ACB singakuthandizeni ngati yalephera kuimba milandu anthu 84 amene anawatchula president. Nimuziwe kuti iwo ndi president pali chimene akuziwana. Ngati akukhululukirana milandu imene amanamiza Malawi kuti akuyitengera ku khoti, nokha amene muziwe kunena kuti ndiye kuti ACB yo si ACB. Anthu amene wani madobadoba apa taoni amene analowa mboma ndi cholinga kuti aziba makobiri, amene analowa mboma kuti akasaukise dziko la Malawi, amene analowa mboma ndi cholinga kuti anthu muziona ngati ndi atsogoleri koma onse ali madobadoba, anthu okuba. Ndipo muziwe kuti dziko ili likhala pa mavuto kopsa, ndipo achita kunena IMF kunena kuti ngati kuli dziko limene anthu ati aone mavuto azaoneni ndiye ndi dziko la Malawi chifukwa cha utsogoleri wolephera, utsogoleri wa Chakwera ndi Chilima. Ndikutha kuona masiku akubwerawa kukulengezedwa asosi okhaokha atambwali sametana. Ndikutha kuona amene anali vice president yo akupasidwa mphamvu kuti asogolere alliance, ndipo munthu amene anali president yo akusogolera ati akhale wamkulu wa chipani cha MCP. Ndikuwaona ndithu. Amene yotu wang'onoyo akusogolera alliance, koma wamkulu yo malamo kuti akhale vice wache akuti iyeyo angokhala oyang'anira president wa MCP, koma winayo ati amene wina wa UTM yo ndi amene akusogolera alliance, komano winayo wamkuluyo amene ali president panoyo akhala president wa chipani cha MCP. Koma anthu mmapusizana eti. Ndikutha kuona kusogoloko nkhani zija ndinanena zija kunena kuti anthu awa azaphana, anthu awa azapusisana. Ndikutha kuona wina akuchoka pa mpando mwa zizizi kuzera ku makhoti. Anthu mukupusisana kwambiri. Tinkalera anathirira muzizi.